Red Blue JD. Red Blue JD. My dear sir, I'm just an ordinary citizen. Ntabwo nshaka ubutegetsi nyakubahwa nshuti. Ndi umuturage usanzwe nk'undi uwo ari we wese muri iki gihugu. Ibyifuzo mfite ni nk'iby'abandi bose, n'inyota nk'iy'abandi bose, inyota nk'iy'undi muturage n'ahandi ariho hose mu isi. Umuntu nk'umuntu n'ibyifuzo bye byo kugera ku buryo bwo gushyira mu bikorwa ibyo ashoboye. To realize the creative potentials in any being. Wumvise uburyo aya magambo atondekanije nta kidasanzwe kirimo, ariko ni igice cy'imbwirwaruhame yavuga ngo amarangamutima akomeye ifunguza nyirayo ava muri gereza ahita mu gihugu. Uyu ni Johny Rawling, wahoze ari perezida wa Ghana mu 1979. yavuye ku ipeti rya Lieutenant mu ngabo zirwanira mu kirere, ababaye perezida, ubundi aza gusubiza ubutegetsi abasivile, arabwisubiza mu 1981, ariko aza gutorwa mu 1996. Iri jambo rikomoka mu bihe by'ihirikwa ry'ubutegetsi mu 1979, igikorwa yari yiteguriye ubwe ngo ahirike General Fred Akufo, ariko biramunanira, ajugunywa muri gereza akatirwa n'igihano cy'urupfu. Ku ruhande rw'ubutegetsi haza kubaho ikosa rikomeye ryo kumuha ikiganiro n'abanyamakuru mu gihe cy'urubanza. Kuvuga aya amagambo akora ku mitima y'igice kinini cy'abaturage, bajya mu mihanda abasaba ko arekurwa. Nta minsi yaciyeho abasirikare bumvishwa uburyo agomba gutorokeshwa akarekurwa ngo haboneke ituze. Akiva muri gereza ako kanya yahise ayobora abaturage, barigumura bikomeye. Igice kinini cy'abasirikare nabo baramukurikira, ashinga imitwe myinshi ya politike, atorwa kenshi, ahindura n'amategeko menshi muri Ghana. Manda ze zirarangira, asiga Johny nk'umukandida nawe aza gutegeka iki gihugu cya Ghana kuva mu 2009 kugera mu 2012. Iri jambo ryubatse politiki yose ya Johny Rawling, JJ nk'uko bamwita, ndetse rigira n'uruhare rukomeye mu mateka yose ya Ghana nka kimwe mu bihugu bigaragazwa nk'ibifite demokarasi kurusha ibindi. Red Blue JD. Red Blue JD.